Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Subhanallahi wa bihamdi, adada khalqi, wa ridha nafsi, wa zinata arsyi, wa midada kalimati. Wassalatu wassalam ala Rasulillah sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'd. Ibu-ibu jamaah Majelis Taklim Al-Muslimat yang insyaallah dirahmati dan dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dalam hidup dan kehidupan kita di alam ini, sikanja'na engka pa amalan. Jadi, Bu, kanja'na tu atuongetta ku lino narekko engka amalan. Iya riasengnge amalan tania berupa wajib, bukan sesuatu yang fardu, tetapi sesuatu yang sunat, itu yang kita jadikan amalan. Nengka amalan, Ibu, yang sangat luar biasa. Satu, salat malam. Insya Allah, nulle kapang passempajang penni manekki sesa. Makkedai Nabitta dalam hadisnya, "Afdalus shalah ba'dal maktubah." Sikanja-kanja'na sempajang ri munrinna sempajang parellue, iyanaritu shalatul lail, salat malam. Makanya Nabi mengatakan, "Alaikum biqiyamil lail." Pannennungengngi sempajang pennie, "Fa innahu dabbus salihina qablakum." Karena itu merupakan adat istiadat orang-orang soleh sebelum kamu. Ini yang pertama. Yang kedua, amalan yang kedua, Ibu, adalah puasa. Dalam hadis qudsi, makkedai Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, "Kullu amali bani Adam," tungke-tungke amalanna ana appuna Adam, "lahu," nappunnaiwi, "illa saum," kecuali puasana. "Fa innahu li wa ana ajzi bihi." Puasa untuk saya dan saya akan membalas orang-orang yang berpuasa. Berarti puasae juga sesuatu yang luar biasa. Tetapi tidak bisa kita pungkiri bahwa banyak orang Islam tidak mampu puasa. Istilahnya puasa sunat ini. Mega tu masalah de nulle moto'i ko tengnga benni. Maka cocoklah pertanyaan sahabat ini. Tengkalinga, Ibu, siddi sahabat makkutana ko Nabitta, "E surona Puang Allah Ta'ala, iyaro iya tuli meloka massempajang tengnga benni, tapi de ullei. Melomi, tapi de ullei jamai. Yang kedua, tuli melo tokka mappuasa esso-esso, tapi de ullei jamai." Berarti melomi, macinnami asenna. Pertanyaannya kepada Nabi, engkaga aga-aga wedding ujama appalanna pada-pada ko massempajang pennika sibawa ko mappuasaka? Makanya Nabitta ada. Makanya saya sampaikan melalui kesempatan ini kepada kita semua, bagi ibu-ibu yang tidak sanggup puasa dan tidak sanggup sholat malam, lakukan ini. Karena pahalanya ini sama dengan sholat malam, sama dengan puasa. Jadi makkeda Nabitta napodangngi ro sahabatna makkutanae, engka. Makkeda ro sahabae, aga ni ro surona Puang Allah Ta'ala, ini ti melo ujama. Makkeda Nabitta, patuoi pallawangenna mangaribi na Isya. Biasa mo tajama iya. Patuoi pallawangenna mangaribi Isya. Kega yasengnge patuoi, Bu? Yasengnge patuoi, Bu, iyako jokkaki massempajang mangaribi, aja namulisu. Iyepa mulisu ko pura ko massempajang Isya, appalanna itu pada ko mappuasa ko onna, pada lima puasa, pada to narekko massempajang penni ko wenni riolo, pada lima sempajang penni. Subhanallah. Makanya saya katakan makkeda, rugi loppoi yakko engka tau de napegau iya. Rugi loppoi, jamaah dimuliakan Allah. Dan ini sesuatu yang luar biasa. Dan ternyata tinggal antara sholat maghrib dan sholat isya, kalau saya pribadi, itu sesuatu yang mudah jika dibandingkan dengan puasa, jika dibandingkan dengan sholat malam. Marommo senna ko meloki monro pallawangenna maghrib na isya. Kenapa? Karena antara maghrib isya itu, Ibu, tidak sampai 40 menit. Coba nih, perhatikan jange. Ya, ko puraki massempajang mangaribi, kemudian zikir-zikir, kemudian jabat tangan, kemudian sholat sunat setelah maghrib, lihat jam, tidak sampai 40 menit sudah masuk waktu isya. Makanya saya katakan bahwa ini mudah untuk dilakukan. Kenapa? Nasaba cedde wettunna. Waktu sholat, antara sholat dengan sholat yang paling pendek waktunya, maghrib dengan isya. Sholat isya ke subuh itu kurang lebih 9 jam. Sholat subuh ke zuhur itu kurang lebih 8 jam. Sholat zuhur ke asar itu kurang lebih 3 jam. Sholat asar ke maghrib itu kurang lebih 3 jam. Dan maghrib ke isya tidak sampai 1 jam, jamaah dimuliakan Allah. Berarti waktu yang paling pendek itu antara sholat maghrib dan sholat isya. Ini waktunya ini, antaranya ini yang paling pendek ini. Makanya saya katakan bahwa malomo sennaki runtu appalang maraja ko meloki. Magi? Nasaba wettunna cedde. Seandainya makkeda Nabitta, waktu sahabat bertanya, "Engka garo eso'na Puang Allah Ta'ala wedding ujama appalanna pada ko mappuasaka, pada ko massempajang pennika?" Makkeda Nabitta, "Engka pallawangenna sempajang subuh na sempajang loro." Kira-kira dega mulle jamai ya? Iya ko loko massempajang subuh aja na mulisu. Iya pa mulisu ko pura ko massempajang loro, dega mulle jamai. Amunya de tu mulle jamai. Mage mini lo massessa, mini mannasu, mini maga, pokokna wettu jama-jamang. Tetapi ingat, Ibu, iya mettoro maghrib isya, ka wettutta mettoni je istirahat. Makanya jamaah dimuliakan Allah, sekali lagi saya tekankan bahwa untuk mendapatkan pahala yang besar ini ternyata sangat mudah ko meloki, onro-onroki koro. Amo dega tajama onro bani tuda-tuda, jamaah dimuliakan Allah, pahalanya itu sama dengan sholat malam, dengan puasa, jamaah dimuliakan Allah. Bapak Ibu hadirin hadirat yang dimuliakan Allah. Selanjutnya, kalau kita mau pikir secara logika, waktu 40 menit. De lalo na genna. Nasaba ko tu purana tu massempajang sunna, de na tu genna 40 menit. Tapamarrungi motorotta, atau misalnya tapajalangi otota, atau mallalaki lo bolata kira-kira 5 menit. Berarti 30 mani 5 menit. Utanaiki. Aga tulle jama, jama-jamang aga tulle jama dalam jangka waktu 35 menit, basi teko masigi. Aga mi tajama. Tabe, tabe maraja iya. Terus terang, depa gaga sedding aga-aga makketta ijama, basi tau. Tai-tai. Biasa engka na jamaah makkeda, "Ih, silalota ji seddi pura massempajang mangaribi." Ih, issa sih. Memang waktunya pendek, jamaah dimuliakan Allah. Jadi ko tau engka akkalenna, tau mappahang, tau melo macawe ri Puang Allah Ta'ala, maka dia gunakan waktu itu, jamaah dimuliakan. Dia tinggal di masjid. Kenapa? Pahalanya luar biasa. Kan Anda tidak mampu puasa tiap hari. Anda juga tidak mampu setiap malam bangun untuk tahajud. Gantilah dengan tinggal di masjid antara maghrib dengan isya. Ingat, Ibu, seharian kita ini, mappammula subuh, Ibu, purata massempajang subuh, tania aja patu kasi urusan linota. Tania patu ega jama-jamang linota, hadirin sekalian. Iye tongeng mani bawa kasi jama-jamang akhir ko to massempajang selain dari sholat lima waktu itu, lino matteru. Mana waktumu berduaan dengan Tuhanmu? Mana waktumu bercinta dengan Tuhanmu? Mana waktu romantismu dengan Allah Subhanahu wa Ta'ala? Makanya para ulama memilih waktu dia berduaan dengan Allah antara maghrib dengan isya. Itu waktu yang istimewa, jamaah dimuliakan Allah. Sehingga taperhatikan moi, itu ku mappahanni tauwe, gurutta, ulamata, to panritata, ya ko itu massempajang mangaribi itu nalisu. Monro tajeng-tajeng isya. Kenapa? Dia tahu pahalanya. Sehingga ada seorang habaib, engka jamaah mewai ada. Engka jamaah mewe ada antara maghrib isa yewe ada. Napodangngi ro jamaah mewengngi ada, tabe a, iye munrie aja mewaka ada ku pallawangenna maghrib isa. Ulebbireng moi, loko mala api, mutuni rupakku, mutuni rupakku daripada mewaka ada antara maghrib dengan isya. Yakko meloko mewaka ada, pura pa massempajang isya nappa mewaka ada. Tabe maraja. Makanya saya sampaikan kepada jamaah, ternyata Ibu, ternyata banyak jamaah memang tinggal di masjid. Engka metto ita jamaah ko loi massempajang mangaribi, de metto ita nalisu. Nulle kapang mega ko masigita, Masjid Raya. Banyak to, tapi mega de naruntu appalanna. Magi monri maccurita. De tu taruntu ah. Iye monro maccurita, monro bawang tu. De na kamu runtu itu appalanna. Makanya ko monroki ko masigi, jangan cerita, jamaah dimuliakan Allah. Berzikir-zikirlah kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jamaah yang insya Allah dirahmati dan dimuliakan Allah, tabe, engka dua tellu jamaah, baik jamaah perempuan maupun laki-laki, saya tanya, magi jero talisu ko puraki massempajang mangaribi? Ternyata dari sekian banyak orang saya tanya, baik laki-laki maupun perempuan, jawaban cuma satu. Kira-kira, aga kira-kira jawabanna te ko tanai? Magi je talisu ko puraki massempajang mangaribi, ciddi bawa jamaah pappebalinna. Iya mana amu kapang idi makoto? Utanaike, magi talisu ko puraki massempajang mangaribi, meki maga? Manre, makko matoro jawabanna ero. Mimana mi lisu manre? Jamaah dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi jamaah ini saya tanya, tabe Ibu, tabe Pak. Dega je tulle perrengi. Artinya, perreng-perrengi, Pak, nasaba palangi je maladde lellunge. Mako purapi massempajang isya, talisu manre. Jawabannya sama. De ulle perreng, Ustaz. Ina pura mangaribi, pasti wettaku meka manre. Tabe, terpaksa udangi ro jamaah. Melo ku wali solusi. Nasalinga solusi, Ustaz. Kapan Ustaz kasih solusi, insya Allah ujamani itu, Ustaz. Walengngi solusi. Apa solusinya, Ustaz? Iya ko bangngi tai ko mangaribi, ganrusu meni manrewe. Apa bedanya? Apa bedanya, Ibu? Sudah ki sholat maghrib makan dengan sebelum maghrib, bedanya cuma 10 menit. Kalau orang sudah azan di masjid, ganrusu ni manrewe. Pura ko manre, jamaah dimuliakan, lo na masigi. Kau bisa dapatkan pahala ini. Nah, cedde bawa sisalana antara makan sebelum maghrib dengan makan sesudah maghrib, jamaah dimuliakan Allah. Anre memenni, nappa loki massempajang mangaribi. Yakkero alasanmu makkeda meka lisu manre, ganrusu meni manre nappa massempajang mangaribi. Bahkan jamaah dimuliakan Allah, mohon maaf ini. Ditinjau dari segi kesehatan ini. Ditinjau dari segi kesehatan, makanja memang tu manre riwengngi. Makanya ya Bapak Ibu, kalau saya tidak puasa, manre riwengnga. Jadi saya dengan istri, dengan anak-anak kami makan sore. Tuli manre riwengnga tu ya. Makanja tu ko to manre riweng dibandingkan makan malam. Tabe ah? Iya ko manre wenniki meki pake maga? Ha? Meko pake mako wenni. Kami ki pake matinro. Ingat hadirin sekali, aturannya itu kalau sudah ki makan, 4 jam baru boleh ki tidur. 4 jam nappa weddikki matinro. Ya ko manre ko misalnya tette 8, berarti tette 8, tette 9, tette 10, okkopi tette 10 nappa weddikki matinro. Makanya, makanja ladde tu ko manre tette 5, weh, Anda bisa tidur jam-jam 10. Kan itu sudah lebih dari 4 jam, jamaah dimuliakan Allah. 4 jam tu, Ibu, anrewe nappa makanja nato matinro. Kapan kurang dari 4 jam, lasa natu natiwi, jamaah dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dan bagi ibu-ibu yang ingin langsing, yang ingin diet, tacoba-coba nih, ro. Makan sore itu sangat bagus untuk kesehatan. Ya, kopi kunu sas kuwenni umaliwaseng. Kuwenni kan biasa ki maliwaseng ko tengah-tengah benni. Ya, kalau malam itu, Ibu, makanan ringan saja. Makanan ringan saja dimakan kalau malam. Jangan makanan berat. Makanan beratnya itu sore, jamaah dimuliakan Allah. Tapi maraja, mega si jamaah pudanga. Makkeda, "Samanna wita ki naso makojo-kojo, mako tu mangapa kapan?" Hah? Adoko kata? Saya ini pakai program diet dan ternyata, Ibu, dia beri orang pengaki. Desa dinengka umanya maladde pappeneddikku pada-pada nyamanna pappeneddikku makkukue. Saya, Ibu, sudah lama saya kan tisamotu puasaku kan puasa Daud. Iya. Kebetulan wenni mappuasaka, jadi manreka iya sewe, jadi mappuasa sika baja. Tapi itu sudah jalan itu puasa Daud. Kemudian sudah lama, Ibu, saya tidak makan seluruh yang namanya nasi, nasi putih, nasi merah, nasi hitam. Saya tidak makan nasi. Yang kedua, saya tidak makan ubi-ubian. Bahasana apa, sininna yasengnge lami de wanrei. Sininna yasengnge jagung de wanrei. Sininna yasengnge tepung de wanrei. Sininna yasengnge kacang-kacangan de wanrei. Sininna yasengnge goreng-gorengan de wanrei. Sininna yasengnge macenning. Sininna yasengnge macenning, agi-agi na macenning de wanrei, jamaah dimuliakan Allah. Ih, apa tu paling manre, Ustaz, itu? Makanan saya telur yang dimasak, ikan yang dimasak, daging yang dimasak, tempe yang dimasak, apa namanya, tahu yang dimasak. Ternyata, Ibu, perasaan ringan, jamaah dimuliakan Allah. Jadi saya berani mengatakan bahwa penyakit itu, Ibu, datangnya dari makanan. Penyakit itu datangnya dari makanan. Dan kalau orang mau pikir secara logika, weh, de ulle tani. Awalnya begitu. Memang dari segi awal, weh, masih saya pappenedding, tapi tidak, jamaah dimuliakan. Setelah dijalani 1 hari, 2 hari, 3, apalagi kalau 1 bulan, 2 bulan, oh, terasa nikmat, jamaah dimuliakan Allah. Kenapa saya sampaikan hal ini? Jangan sampai jamaah kare, madoko Ustaz. Begitu yang saya lakukan, jamaah dimuliakan Allah. Tetapi saya sampaikan kepada jamaah, usahakan ini, Bu, lakukan amalan ini antara maghrib dengan isya. Jadi, ikero alasatta makkada, meloka lisu manre, Ustaz, kanja'na anre memenni ko rewengngi, nappa jokkaki massempajang mangribi untuk mendapatkan pahala yang luar biasa di sisi Allah. Kemudian, iyakko monroki antara maghrib isya, aja tonro bawang, tatambai appalangnge. Nasaba amo monro bawangki tu runtu toni appalang puasa, runtu toni appalang salat malam. Tambaiwi appalatta mumpung ada waktu. Bagaimana caranya, hadirin sekalian? Engka sempajang makanya ladde tajama. Dan ini amalan saya. Namanya adalah salat awabin. Berapa rakaat? Enam rakaat. Subhanallah. Man shalla ba'dal maghrib, nigi-nigi massempajang ri munrinna sempajang mangaribi, sittan rakaat, enneng rakanna. Aga appalanna, hadirin sekalian? Nilainya itu sama dengan ibadah selama 12 tahun lamanya, jamaah dimuliakan Allah. Ini sesuatu yang luar biasa ini. Daripada monro bammi tudang, lebih baik massempajang. Iyakko Ustaz purana massempajang, nengka mopa wettu? Ingat, Ibu, iyakko purani massempajang, engka mopa wettu, ada dua surah, jangan sampai Ibu tinggalkan ini. Aja tassarangi. Satu Al-Mulk, dua As-Sajdah. Ini amalannya Nabi ini. Orang yang membaca Al-Mulk, napasibawai surah As-Sajdah, pahalanya itu, Ibu, sama ketika dia beribadah pada malam Lailatul Qadar. Pada itu ku massempajangi pada malam Lailatul Qadar. Yakko tabacai As-Sajdah sibawa Al-Mulk. Dan ini, Bapak Ibu, dua surah ini, ini sesuatu yang luar biasa dalam kehidupan ini. Makanya ya Ibu, terus terang, de nengka wattungkai mapalai Al-Mulk, yakko As-Sajdah wattungkai mapala, nasaba ipake mappasempajang ko subuh Juma'i, jadi wattungkai mapala. Tapi ro Al-Mulk, yang hadirin dimuliakan Allah, Ibu, de nengka wakkattai mapalai. Ternyata wapala. Okkoni malaka kesimpulan, makkediro pole agage narekko tuli malewe, malewe, malewe ibaca, engka nengka wettu nayapala, jamaah dimuliakan Allah, titau mega de. Yako tuli malewe ki mabbaca Yasin, mabbaca Yasin, iya nengka to baca Yasin, macca ki tu sambungi. Engka to tassakka, macca. Kenapa? Nasaba iyaro surah Yasin malewe mettoni tabaca. Jadi kungka aga-aga meta apala tapakkoli-kolingi. Insya Allah cinampe tu yapala, hadirin sekalian. Makkotoni itu ya. Ternyata ero surah Al-Mulk luar biasa i surah. Onro luar biasana, nakkeloreng Nabitta i pammanareng anak. Pammanareng anak mi itu surah Al-Mulk. De nakkeda pammanareng waramparang, pammanareng jabatan, de. Makkeda pammanareng itu Al-Mulk, onro hebatna surah Al-Mulk, jamaah dimuliakan Allah. Saya pernah ikuti ceramahnya Syekh Ali, almarhum, almaghfurlah. Engka tau nala kuburu'na palebarang jalan, jadi yolli anak appona makkeda, "Palitti kuburu'na tomatoammu." Apa yang terjadi? Nappai bingkung ero kuburu'e, mawangi memeng. Nappai bingkungnge, mawangi memeng. Seko moi bingkungna tuli mawangi matterru kuburu'e. Subhanallah, hadirin sekalian. Ternyata orang yang di dalamnya itu utuh. De nanre itana, jamaah dimuliakan Allah. Jadi itanai makkeda, iye to matewe aga naamalkan, ternyata amalannya adalah surah Al-Mulk. Surah Al-Mulk hanya 30 ayat, Ibu. 30 bang ayat. De nagenna 5 menne. Iya ko malessiki mabbaca. Tabarakalladzi biyadihil mulku wa huwa ala kulli syai'in qadir, alladzi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu. Lettu capana. Iya ko malessiki mabbaca, matanre 3 menne. Bahkan de nagenna 2 menne, jamaah dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi rogiki tu narekko wenni, narekko de tabaca iye. Tapi ingat, terus terang, pammulanna je tu makkamala e mawatang. Pammulanna. Iya ko meki mangaji, we, tana pa tu pappineddingnge. Makanya, iya ko engka aga-aga mi tajama na matana pappinedding, tengka pabbunono itu. Meki lo masigi matana pappinedditta, meki mangaji matana pappinedditta, ciaki seddi mangaji, ciaki massempajang, misalnya awwabin, ciaki massempajang isya, ciaki mappuasa, ciaki mattahajud, ciaki massempajang dua, dan seterusnya, engka pabburana. Ko melo kita pasamangan. Aga pabburana? Aga pabburana? Tabacai. La haula wala quwwata illa billahil aliyil azim. Tacoba mai, Bu. Misalnya, loki matu massempajang mangaribi, engka ni setangnge mabbicai, salai bawang ni. Engka ri jama-jamammu ku bola, engka ri anakmu, engka ri lakkaimu, engka ri agamu. Gangkanna miki saling matana tu pappinedditta monrona ku masigie, tabacani masitta. La haula wala quwwata illa billahil aliyil azim. Tabaca bettuanna makkeda, la haula, degaga ulle, de awatangeng sangadinna awatangeng apaullengeng pole maneng mi ri sesena Puang Allah Ta'ala. Karena memang secara hakikat semuanya kekuatan tidak ada daya kecuali kekuatan dan daya dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dalam ilmu tasawuf, Ibu, tabe, bukaraki cedde tasawufna. Biasaki mengkalinga ada tu riolo makkeda curita anak lolo. Engka tu curita anak lolo. Kedi, anak lolo assuno mite tajanna lino. Kada de wassu. Sureng biasa tengkalinga, biasa naccaramang Agus Sas itu. Itu cerita anak lolo waktu melo massu mite tajanna lino. Aga passu anak lolo, iye passu ya. Anak lolo, assuno mite tajanna lino, narekko massuno mite tajanna lino, makkeda Puang isappaka. Iyako muruntukka wancuruko, aleku attokonga. Iyako muruntukka lau wancuruko, aleku attokonga. Utaneki, tega yaseng ancuru? Yasengnge ancuru, Ibu, lennye ancuru, iyako makkedaki, "La haula wala quwwata illa billah." De gaga ulleku, Puang, de awatangekku sangadinna pole maneng mi ridi, Puang. Iyako mubacani makkuatu, hakikinna ancuruni asenna, jamaah dimuliakan Allah. Makanya pake marajai. Nigi-nigi baca iyaro, umissali bolana, "Bismillahi tawakkaltu ala Allah, la haula wala quwwata," 70 malaika jagaiwi itu tauwe dalam perjalanannya, jamaah dimuliakan Allah. Makanya upanna-upanna seddi wettu, namatana pappineddi, tapigau i deceng, tappiro tabaca, Bapak Ibu, tappa mate itu pabbunona itu setan. Iyana tu pabbunona, jamaah dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. La haula wala quwwata illa billahil aliyil azim. Jamaah yang insya Allah dirahmati dan dimuliakan Allah. De na perlu malampe, Bu. Sebab malampe cara itu, malampe itu ya lupai. Ya ko maponco cara maponco to, mita lupai. Saya ko ni yolo. Ya lada siparingerang. Mohon maaf karena ada juga acara yang kami harus hadiri. Jadi mudah-mudahan apa yang kami sampaikan pada sore ini engka cedde Bapak Ibu wedding itikkeng, minimal intinya adalah bagaimana Ibu bisa menghidupkan antara maghrib isya. Bagaimana Ibu? Siap insya Allah? Iya, insya Allah. Usahakan ya Ibu, antara maghrib isya kita hidupkan ini insya Allah. Mudah-mudahan berkah. Untuk sempurnanya majelis kita saat ini, kita tutup bersama baca doa kifaratul majelis. Subhanallahi wa bihamdi, subhanakallahumma bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Minallahil musta'an wa alaihi tiklan. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.